animals itu hewan buas. Terus sampai di belakangnya ini. Sini di dalam laut. Iya. Terus kemudian ada juga penguin. Ada penguin ini. Tunjukin dong ke kamera, ke teman-teman. Ini juga ada. Ini juga. Sekarang mama mau tanya sama kalian. Buin di gambar ini suka hewan apa? Ada wuf-wuf, ada dog, ada mouse, tikus, ada rabbit, kelinci, ada kitten, anak kucing, ada terapin kayak kura-kura. Kamu suka yang mana? Wuf-wuf, dia tahu wuf-wuf papi. Ini dog. Ya, ini Emang kalau wuf-wuf Buin gimana? Pakap, pakap. Coba tunjukin mana wuf-wuf di sini. Ya, teman-teman. Yes, betul tuh dog. It's a dog. Nah, terus kalau misalnya ini kamu hewan apakah ini yang kamu tahu yang mana? Apa itu? Monkey, simpanse. Kalau di sea animals di laut mana monkey? Ini monkey. Monkey. Yes, betul teman. Kalau yang di laut tahu kan kalau ke pantai lautnya di dalamnya tuh ada apa? Mermaid. Kamu tahu binatang apa di sini? Hewan apa yang kamu tahu? Baby shark. Yang bener. Daddy shark nyanyinya gimana? Mami shark dulu. Nggak ada, ini hewan laut nggak ada. Ini hewan-hewan yang beberapa aja diambil. Ini yang lengkap di sini. Kalau aku ular. Ya, betul. Nah, kalau mau tanya aku dong, mama suka yang mana? Kalau di laut aku suka ini dolphin. Soalnya dia cute banget, lucu. Sama apa lagi ya? Sama binatang apa? Fish. Ini starfish nih, starfish tuh bintang laut. Ini ada sayap itu. Sayap tuh ekor. Okor. Nah sekarang kita kan udah nih baca tebak-tebakan beberapa. Ini juga aku suka nih. Penguin. Aku suka ini. Temennya dia kan dulunya bisa terbang. Nggak bisa terbang. Yang terbang itu yang ada sayapnya. Tapi di kakak bisa terbang yang ini. Itu Santa Claus. Bisa terbang nyung. Iya, rusa itu ceritanya. Itu ceritanya rusanya Santa Claus. Bukan rusanya. Iya betul. Aku takut. Ini apa? Ini spider. Kalau misalnya sapi minum susu, susu dari mana? Dari neneknya. Neneknya. Yang mana, Bu?
ada lion. Ini lion. Ini cheetah, ini tiger, macan dia bilang. Ini krokodil, buaya. Takut. Banget jadi makan. Nah, udah teman-teman kita udah belajar main tebak-tebakan hewan. Beberapa ya, nggak semua karena banyak sekali teman-teman. Udah gitu aja untuk kali ini. Jangan lupa tonton terus. Jangan lupa gimana? Jangan lupa komen, nggak komen, like and subscribe.